Atmaten, tiyessetmatin, wid i d-yettwalin tadwilt-nneɣ gar yiḍelli d wass-a, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, d ayen i d-nettawi ɣef umezruy n tmezdayt neɣ n teflest tamasiḥit yellan di Tefriqt Ugafa. Sakin nuɣal-d ar ɣur-wen daɣenni, tanemmirt-nwen imi d-tessakadem amaṭṭaf-agi-nneɣ. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef uqehher. Ulac d acu yellan d ajdid, axaṭer aqehher ibda-d yakan seg wasmi i d-yusa Lmasiḥ, uqbel ad ilal, donc Hérode, yellan d aɛdaw, yebɣa ara i wakken ad yili ugellid ajdid, axaṭer mi d-usan les mages, hedren-d belli ad ilal ugellid di tmurt n Bit Lḥem, di tmurt-agi n wat Isṛayil, yebda iqehher i wakken, yefka lameṛ i wakken ad mmten akk, ad nɣen akk lani arrac neɣ iqcicen i yesɛan ddaw useggas di leɛmeṛ-nsen. Seg yimiren ar tura, aqehher ikemmel. Nwala-d Tafriqt Ugafa amek tettwaqehhar yakan, u mazal ar ass-agi imasiḥiyen ttwaqehharen di mkul, yeɛni, tamurt, mačči kan ala tamurt-nneɣ, ala Tafriqt Ugafa. Meɛna ass-agi ad nwali imasiḥiyen imezwura n tmurt-agi n Tefriqt Ugafa i yettwaqehren ɣef lǧal n liman-nsen, ɣef lǧal n teflest-nsen, xaṭer ugin ad nekren Lmasiḥ. Gma-tneɣ Lyas ass-agi yezmer ad ɣ-d-yessefhem akkaki, ad ɣ-d-yini d anwa i yettwaqehren d imezwura, d anwa i yuɣalen d imeɣrasen, d les martyrs di tmurt-agi n Tefriqt Ugafa. Anṣuf yis-k a gma Lyas. Tanemmirt. Tanemmirt yis-k imi telliḍ dima gar-aneɣ, wakken i aɣ-d-tawiḍ leqraya-agi n wawal neɣ umezruy ɣef Tefriqt Ugafa, d tmezdayt d liman. Azul a gma Arezqi, tanemmirt imi i d-tnecdeḍ ar tedwilt-inek, tanemmirt akk i wigad akka i ɣ-d-ittabaɛen anda ma llan. Ad nkemmel amecwar-nneɣ, neɣ ad nkemmel tikli-nneɣ deg wayen yeɛnan amezruy, axaṭer amezruy yesɛa azal meqqren, ma neẓra ansi d-nteddu, neẓra s anda nleḥḥu. Deg umezruy-nneɣ, yella wayen yessefraḥen, daɣen yella wayen i ɣ-ijerḥen. Ad naf belli, akken i t-id-bedreɣ di tikkelt tamenzut i wigad i ɣ-d-ittabaɛen, acu ɣ-iǧǧan ad d-nini belli timezgida neɣ tamezdayt di Tefriqt Ugafa tlul-d mi akken i yekfa lqern wis sin umbeɛd tallit n Sidna Ɛisa, axaṭer nufa timeqbert anda ttwameḍlen imasiḥiyen i yellan ugin ad nekren liman-nsen, rran-asen deg yiwen akk n ublaḍ, ketben, nnan-as d wigad-agi d les martyrs, neɣ d wigad ifkan tudert-nsen i Lmasiḥ, ugin ad qeblen, ad uɣalen ad rren aḍar. Tzemreḍ ad d-tesmektiḍ kan isem-is, yisem-agi i s-fkan akka? Acta Martyrum, urant s tlatinit, lmeɛna-s Actes des Martyrs. Donc, tagi akk i d la trace, neɣ i d later i d-ǧǧan imasiḥiyen imezwura. Neẓra belli les persécutions-agi, neɣ aqehher-agi d-ikkan sɣur, aladɣa, igad i yellan d iqerra di Ruma. Aṭas n lecɣal, neɣ aṭas i iqerreḥ timezgida neɣ tamezdayt di Tefriqt Ugafa. Ma neddem-d gar-asen wigad i iqehren imasiḥiyen, ad naf Dioclétien, wiki d yiwen l'empereur di lqern wis tlata, yexdem lbaṭel. Dioclétien. Dioclétien. Ahi d-nwala akka di tteswira akka d-ibanen, ad naf belli netta yexdem leɛǧeb ameqqran deg imasiḥiyen di Tefriqt Ugafa, uqbel-is yusa-d yiwen qqaren-as Dès. Umeɛna nekkni mačči d lḥaǧa tajdiṭ, axaṭer Lmasiḥ yenna-yak ayen xedmen deg-i nekkini yellan d asɣar azegzaw, acu ara xedmen di kunwi yellan d asɣaren iqquren. Nekki ma xedmen akkaki i usɣar iqquren, d acu ara xedmen i win ileqqaqen? Lmeɛna-s, azegzaw normalement ur tettruẓuḍ ara, mais win yeqquren yeshel, mais yebdan déjà deg uzegzaw, zegzwen-t. Ad d-tafeḍ tis snat, bɣiɣ kan ad d-fkeɣ daɣenni yiwen umedya. Ur ẓriɣ ara anwa ur nessin ara anta i d Félicité akked Perpétue. Ad naf belli Félicité-agi akked Perpétue, snat tmasiḥiyin, ugint ad nekrent liman-nsent di Tefriqt Ugafa. Di lqern wis tlata, akken kan yebda lqern wis tlata, di 202, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa, ad naf Félicité, nettat teṭṭef, nettat tusa-d si twacult ur ten-ixuṣṣ wara. D waki bɣiɣ ad tfehmeḍ, d anta d Félicité uqbel, axaṭer nettmeslay-d akka tettwaqehher, ḍeggren-tt, meḥsub akka ad temmet s iɣersiwen, lameɛna d anta, ansi d-tekka, d laṣel-is, d anta-tt s yiman-is, d anwa d Nettat imawlan-is? Imawlan-is sɛan idrimen, d imerkantiyen, ulac wacu tt-ixuṣṣen. Di tmurt n Qerṭaj, akka? Di tmurt n Qerṭaj i tezdeɣ, i zedɣen imawlan-is. Dinna mi tt-id-yewweḍ lexbar n lxir, teqbel-it s wul-is, donc teffeɣ-d seg uxxam n baba-s, imawlan-is. Nettat yuɣ-itt lḥal daɣenni, tejweǧ, d tin i yellan s tadist, tesɛa tmanya wagguren, donc d llufan di tɛebbuḍt-is. Umbeɛd kecmen-tt ɣer lḥebs i wakken ad tqir di lḥebs akken ad d-tuɣal s abrid. Meḥsub ad tenker taflest-ines. Nnan-as ma tnekreḍ, tuɣaleḍ akken telliḍ, nekkni akken llan lejdud-im nettamen s Qayṣer, ad teqqimeḍ akka, ur m-nxeddem acemma. Ceggɛen-d baba-s ɣer lḥebs, iruḥ-d ɣur-s ad tt-iẓer. Yeɛreḍ ad tt-ibeddel ṛṛay, tenna-yas ala. Tenna-yas nekkini umneɣ s Sidna Ɛisa, ayen yebɣun yeḍra deg-i. Teqqim akkenni, umbeɛd amek xedmen, walan belli tugi ad tuɣal ad terr aḍar ar deffir, baba-s isemmeḥ deg-s. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ deg ubrid-agi, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s, belli aṭas n watmaten d tiyessetmatin i iɛeddan di teswayin-agi anda baba-s neɣ yemma-s neɣ imawlan-is nnan-as xtir, swa ad teqqimeḍ deg uxxam, neɣ ad teffɣeḍ seg uxxam. Ad cerrgeɣ tawerqet-ik di livret de famille. Lxetyar ma ad tnekreḍ taflest-agi n Lmasiḥ, neɣ ad teffɣeḍ seg uxxam, neɣ ad k-nekreɣ. Xas akkenni ad ijreḥ wul-ik, xaṭer ur tebɣiḍ ara daɣen ad teǧǧeḍ imawlan-ik. Lumeɛna ad d-tafeḍ iman-ik daɣen ulac am Rebbi, xaṭer Rebbi anda teddiḍ yella. Donc, takka amek texdem Félicité, teqqim. Teqqim dinna. Daxel n lḥebs. Daxel n lḥebs-nni, teqbel d acu s-xedmen, umbeɛd gezmen-as aqerru, nɣan-tt akkenni, nettat s tadist i tella. D Félicité tagi. Xaṭer tella tettmeslay ɣef Perpétua, donc. Perpétua daɣenni tɛic d yiwet tedyant, ula d nettat ɣef di 203, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa. Llant di snat di lḥebs, yeɛni ṭṭfen-tent akkenni. Ayɣer? Xaṭer Perpétua, donc, tella si twacult, akken d-tenniḍ akka, irebḥen. Di tmurt, deg imir-nni, tallit-nni, amek-nni ɣunfan ddiyana tamasiḥit, ɣunfan taflest tamasiḥit, s kra n win yeffɣen, meḥsub, s kra n win iqeblen, ar ɣur-sen, inker ayen akken swayes ttɛebaden, akken ayen akken swayes ttamnen, neɣ ayen akken i sen-d-ḥettmen Iṛumaniyen deg imir-nni, akka. Nettat tugi, xaṭer tdikubri-d, tessen taflest tamasiḥit, teṭṭef deg-s, teẓra d waki kan i d abrid, teqbel ad teǧǧ si lnivu-nni-ines, meḥsub, teqbel ad teǧǧ, voilà, si cciɛa-nni-ines tameqqrant, tṣubb-d s ayen akken ttamnen akkenni, anda tettamen Félicité-agi, justement, liman amasiḥi. Xaṭer am akken i teǧǧa yakk ayen tekseb. Tɣunfa, finalement, d aɣunfu i tɣunfa ayen akken i tekseb akkenni, di cciɛa i tella, lameɛna teǧǧa ayen akken i tuɣal-d s abrid n Lmasiḥ yessawaḍen. Annect-agi xedmen-t Rum, ayennat-agi, amennuɣ-agi neɣ astehzi-agi gar imasiḥiyen, xedmen-t ur yeḥbis ara akk. Ɛla xaṭer segmi Rum ur ḥemmlen ara yiwen i yellan seddaw leɛnaya-nsen deg wakal-nsen, ad t-id-afen am akkenni ixulef-iten ayen yeɛnan ddin, f wayagi i ssufɣen udayen seg wakal-nsen, f wannect-agi daɣen i qehren imasiḥiyen. Ad d-naf di tteswira-agi ad d-iteddun belli imasiḥiyen annect-agi qehren-agi ur ten-yeǧǧi ara ad uɣalen ar deffir, umeɛna mlalen, msefhamen, qqimen akken deg yiwen umkan, ayen umi qqaren lḥara neɣ les quartiers chrétiens, mlalen dinna, bnan dinna, setten dinna, ula timqebrin-nsen, ama ad naf un quartier chrétien akkenni i yellan di lǧiha-nni n Qerṭaj aussi, ad naf belli daki i ttemlilin, nnan-as imasiḥiyen, xas akka nettwaqher, mi neqqim akka neddukel, ulac wa ɣ-ibḍun, et Tertullien di lweqt-nni i sen-yennan le sang des martyrs est une semence. Dinni i sen-yennan, nekkni ihwa-yawen kan tneqqem-aɣ, axaṭer iḍelli kan i d-nennulfa, sakin ččur akk timdinin-nwen. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ ad d-rnuɣ yiwen lemtel nniḍen, wikini yezga-d di lweqt-nni asmi yella Optat d l'évêque, neɣ d aqerru n tmezgida-nni n tmezdayt Milève, ayen umi qqaren tamdint umi qqaren Mila tura. Asmi yella di Milève, di lweqt-nni asmi yella yeḥkem Agrippinus, dinna lweqt-nni, lmeɛna, asmi di lqern wis rebɛa, di tazwara n lqern wis rebɛa, di 322, Dinna daɣenni ad naf belli Optat-akini yeḥka-d asmi yeqqim akken yuɣal d aqerru, yenna-yak belli mmektaɣ-d 12 n wugad yeṭṭfen di liman-nsen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isem-nsen yudder-iten-id, yenna-yas yiwen iqqaren-as Sitin, Narzale, Donat, Vestive, Félix, Aklin, Latanius, Januria. Wigad-agi d imasiḥiyen i ṭṭfen d imezwura, meḥsub awal-agi i d-ihder Optat, i yellan d aqerru n tmezdayt n Milève, yeḥka-t-id i wakken ad d-ismekti i wigad i s-d-isellen belli 12-akini les martyrs, di lweqt-nni n ṭṭrad, di lweqt-nni uqehher, ruḥen-d ɣur-sen i wakken ad sen-inin leḥkem-nni n Rum, asmi akken Rum ur tettamen ara, ruḥen-d ɣur-sen ad sen-inin kkset-d iman-nwen, ur ttuɣalet ara d imasiḥiyen, mais ugin. Nnan-as, nekkni neqqim d imasiḥiyen, akken i wen-yehwa txemmemt. Acu i sen-xemmen? Dinna gezmen-asen iqerra. Nebɣa kan ad d-nini belli lmut-akina n Rum d tabujehlit, xaṭer zemren ad k-ṣelben, zemren ad k-gezmen uqerra, zemren ad k-ḍeqqren gar wuccanen. Akken i sen-d-tusa akken. Akken i sen-d-tusa akken, yerna ḥemmlen ad k-sɛettben i wakken ad k-id-walin akk medden, ad s-inin, atan akken ad s-teḍru i win ur nettamen. Ad skukrun wiyaḍ, ad ssugden wiyaḍ. Donc Optat-agi, ad nuɣal ɣur-s, netta akked Donat. Optat iruḥ-d si Milève, Donat iruḥ-d daɣenni si lǧiha-nni Icawiyen. Yella dinna daɣenni, netta i d-ikreen daɣen umi qqaren donatisme. Ad naf nutni qerben aṭas s agdud Imaziɣen, s ladɣa s tutlayt, heddren tamaziɣt, ttbecciren. En même temps, ẓran daɣenni belli di lehdur-nsen ttaken-asen afud i Imaziɣen, qqaren-asen i atmaten-nwen imezwura ttwaqehren, sɛeddan fell-asen lbaṭel, umeɛna ṭṭfen di liman, akka kunwi ṭṭfet daɣen di liman ass-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt, xaṭer mi d-yeɛǧeb-iyi wawal-agi d-tenniḍ akka, 12-agi yettwaqehren, imeɣrasen-agi imezwura n teflest tamasiḥit, u ṭṭfen di liman-nsen alammi d taggara. Lmasiḥ s yiman-is yeqqar-ak, amarezg n win ay yeṭṭfen alamma d taggara, xaṭer ini-ak, qqar daɣen, win ay yefken tudert-is neɣ isebblen tudert-is ad tt-yaf, neɣ akka ɣef Lmasiḥ ad tt-yaf. Win ad tt-yesruḥen ɣef Lmasiḥ ad tt-yaf. Win ad tt-iḥerzen, yeɛni inker Lmasiḥ, iḥerz tudert-is, ad tt-isruḥ. Akka. D ṣṣeḥ. Axaṭer tura, acu d-nefhem deg wayaki? Nefhem-d wigad-agi, imasiḥiyen-agi imezwura, fehmen acu d awal n Sidi Ṛebbi, sɛan lḥeqq deg wayen akken xedmen. Bedreɣ-d Optat akked Donat, ad naf ɣur-sen le culte du martyr-agi yesɛa azal meqqren, qqaren xas akkenni yeɣli-d lbaṭel fell-aneɣ, xas akken ur nexdim ara, ala Sidna Ɛisa yenna-ak ferḥet mi ara ken-qehren, axaṭer mačči d lɛib i txedmem, mačči d acmat i tcemtem, umeɛna qehren-ken ɣef tidet. Meḥsub yecbeḥ ma ak-yewwet yiwen akkenni di lbaṭel, xaṭer ẓran akk medden d lbaṭel i yexdem deg-k. D annect-nni i yeǧǧan yakk wigad i sen-d-izzin, ma ad ten-awin akken ad ten-ḥebsen, kkaten urar, kkaten tiɣratin tilawin, ferḥen-asen, axaṭer ẓran akken i s-teḍra i Étienne, d yiwen n wigad yettabaɛen Lmasiḥ di tazwara. D netta akk d ameɣras amenzu i yemmuten f Asmi t-kkaten akken s yidɣaɣen, reǧmen-t, yettwali s igenni tagelda n Lmasiḥ truḥ-d ɣur-s. Donc, ini-as walaɣ Lmasiḥ ibedd tama tayeffust n Sidi Ṛebbi. Voilà. Donc, imasiḥiyen akk aqehher akk ur ttnadin ara fell-as, ɛla kulli ḥal, ur nettnadi ara nettwaqehher bac ad namen. Xaṭi, umeɛna xas yusa-d uqehher-agi, ilaq ara ad neqḍeɛ layas, ad s-nini dayen tura, ur nxeddem acemmek. Bɣiɣ kan akka ad d-awiɣ lwelha-ik, axaṭer tinna Perpetua, mi d-yettas-d baba-s, ttceggiɛen-as-d baba-s, i wakken ad tt-ikonvainki, amek ad d-iniɣ, d wakken ad tt-iqenneɛ, i wakken ad tenker Lmasiḥ, ddiyana n Lmasiḥ, neɣ liman-ines, i wakken ad d-tuɣal ad s-d-serrḥen, ad d-tuɣal ar nnivu i tesɛa, xaṭer ugaden, xaṭer wid i iḥekmen imiren ugaden, ma yella Perpetua-agi tumen s Lmasiḥ, nettat yellan ur telli ara di lexṣaṣ, ad tt-ḍefren aṭas, ad tt-iḍefren aṭas, ay yamnen, meḥsub s ttawil-agi usebbel i tsebbel tarwiḥt-ines, u yeɛni tiweḍ alammi ula d mmi-s, mačči d anekkar ad tt-nekker, lameɛna teǧǧa-t, u tenna-yas, xaṭer yewwi-yas mmi, baba-s yewwi-yas mmi-s, yenna-yas, atah, au moins ɣef wudem n mmi-m, ɣef wudem-iw nekkini, lameɛna tugi, tenna-yas, a baba, d acu-t, twehha ar s abuqal, abuqal n waman, tenna-yas, d acu-t win? Yenna-yas, d abuqal n waman. Nni-as: "Ma llan waman deg-s, d acu-t?" Ini-as: "Ad iqqim d abuqal." I ma yella ulac, d abuqal. Ini-as: "Ula d nekkini, akken lliɣ i lliɣ, ad qqimeɣ akka lliɣ akka, ur ttbeddileɣ ara." Ẓriɣ ma tesliḍ. Donc, mmi-s-nni yella deg-s, tenna-yas: "Akka qqimeɣ nekkini, d nekkini s lekmal-iw, ur ttuɣaleɣ ara ar deffir." Yecba-d Rebbi annect-agi, muqel kan, aṭas ara s-yinin d axeṣṣar i ixeṣren imasiḥiyen, ahan as-senqasen yiwen yiwen, netta d afud i d-yefka, akka i t-id-nenna di tazwara, yefka-d ttecbiha i wugaden yakk mazal ur fhimen ara awal n Sidi Rebbi, i wakken ad t-fehmen, i wakken daɣen ad d-rren s lexbar belli Rebbi yettak-d ṣṣber deg wulawen. Mačči d lexṣara, xas akka lexṣara yebɣa-tt uɛdaw, lumeɛna d afud i wugad mazal, bac ur ttkukruḍ ara aqehher ara d-yasen, akken i d-yusa, yusa-d. Umeɛna, ma teṭṭfeḍ di Lmasiḥ, ulac acu ara k-yaɣen. Nekk bɣiɣ ad t-id-fkeɣ d asaw, amek i s-qqaren, c'est une exhortation, neɣ c'est lewṣaya, i watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i yellan di tmura n Tefriqt Ugafa tura, ass-agi, belli xas ma ttɛicin di teswiɛin-agi n uqehher, ilaq ara ad ilin d wugad iqeṭṭɛen layas, ad s-inin dayen, ɣelqen-aɣ timezgida, ur nesɛi ara anda ad neddu, neɣ yusa-d ɣur-i commissaire de police yewwi-yi, atan icemten fell-i, atan, atan. Mačči d ayen n diri nexdem, umeɛna d awal n Rebbi n tidet i netbeɛ. Tanemmirt a gma Lyas, lweqt idhem-aneɣ-d. Lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, ula d keččini, ɣef atmaten. Leɛnaya n Sidi Rebbi ad tili fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin, i wid i d-ttwalin. Ur ttaggadet ara amdan i izemren ad ineɣ lǧetta, lameɛna ur izmir ara ad ineɣ tarwiḥt, axaṭer Lmasiḥ iweɛd-aneɣ s tudert n lebda. Akken i s-ihwa nettwaqehher s wayen nniḍen, s ttawil nniḍen meḥsub n lqehher, ama nwala-d akka Perpétua, Félicité, nɣan-ten, fkan-ten i iɣersiwen, neɣ kksen-asen iqerra, nɣan-ten, lameɛna ass-agi daɣen taqehher-agi yettkemmil s ttawil nniḍen. Sidi Ṛebbi yebɣa ad irfed iqerray-nneɣ, xaṭer d acu i ilaq, i yelhan deg-neɣ di Lmasiḥ? Sidi Ṛebbi iweɛd-aneɣ tudert n lebda, akken i t-id-nenna, xas lǧetta-nneɣ ad temmet, tarwiḥt-nneɣ ad tidir i lebda. Qqimet di lehna ar tadwilt nniḍen, lbaraka n Lmasiḥ deg yexxamen-nwen, di tudert-nwen.